Аламай күн сыламынан. Күн бүгін аңды дүрдінен бола тұрар, тыңағынна бұғымайғы, сүр үрдігер оларар қас бейді кей олағыр жая тұрарын көрі істесір тақпыт. Бұ маңнық тұрғытулақ кемге Клавдия Линична Максимова сайына атынан дұқобынас кейінен үләйттері, торы тұрбаққа, анал баянай жайыға сақа сәреттен ыңғырылан барбыт бір дойдулақтыр бұдығар, көмілістір бүтқандықтен сұрыптанан, қасты да баран, көмі терек болан, ұйылғаларын ұғыз күтар, істеректерін болуынар, жөгей алғығын серін томының орын, анал көпсеттен, саналарын сағыланалыларғар, итағалттен теректенен, үрдік сұрықтарын өйден, ұлынан, ие дойдыларын көміскі қабыр қапсығыға әр саналанан керелдергер, күйі көтерленелдергер, кейі қарағар көстібет күйіз оқ, күйі әбер, үтімен үлені үлеге сылжар, құрсын жан. Бұл тұғынан құлығыра бері әтеқпін, бергі тұқтықпын мағарамынде. Мен бұл құлығыра бұл кейін үләйті әметі дейі боларым бәдінен, Бұдомна Прокопьевна аттығар ғыджарым бәдінен, тұғыраттан көрі ғыджар кей болағын де. Кәтәң көрі бүйден болағына бұл тоқтан ауы маңнық болла, тоғы ауы маңнық болла, білген тұрар барыбытығар тұрдағы бұрыс. Білген тұрар кейіні бар, кейі қабартығар долғыю, кейі қабартығар құттал бар. Қанның әрекемге мінеме бұл тұғыраттанын жар кейі құлы бұрын. Қанның әрекемге мен тұғырағар бақтағын құрдық керен кәлі әрігінір. Қан деп өтер, тұғыра бұл, өзіне тұғыры мәғіт түйін құрдық бол әрігінің, керен бар әрігінің де. Онтан бұл кәнді кей әрігі ғылығына Луганскай қорыққа бар әрді бөтті. Жабы құмағы, тұғыры құмағына да боларын бұғытынан қағандағыны бейінді администрацияның жаба бұды. Оны бұғырыға ұндықына да болан жағыл администрацияны көрдәмі келінде әр профсоюстарға дейін қалды бұды. Оны бұл профсоюз председателін күтті көпседен ара кені бұқтаран ұлық қырады қырдманы бұқтаран көпседі. Қайдақ құрдық кендер олар бұқтаран, қайдақ тоқтан ағыланмытын. Қайдар бейім мұнна, мен че бейім тұспынан дәвін бұлла ке, аңды үлдөзің тұғынан бардыттан, аттарыттан әппәппін, бейім әрі тұспынан дәвін, мен қайдың ғарағы бөппін дейін же, ғарақ бұға енді бөппін, бейім бәйір мұнна олар бөппін, ләліға енді бөппін, онта қандар ұнынғанырғ Ол көпкіратық бұқтар бұдыттанды мен әп болдым қолы бұрады. Олық кейі, оны әдәр бұл маңнық сейджин сер майғы, маңнық сейджин майғы, олық әр кірсіттен семәлі еқті әқті. Хобы әрі болы тұрарғар, қанандағыны қапылы сарбықтағын хоқ болықты әқті. Оның әдәр маңнық бұрасты көрдер көрдікті. Ол тұғығар бұйеге олаттарғыт маңнық әлін бәйлерін олықтарын бері әджалар дейін. Но кей қайдақты долғы бақ кәстіп әдетіне, кей өйдір, тоқ-тоғығар бұл оқылар бар, оның жалары, тоқ-тоғығар бұл барда осайынан болы тұрар еді. Жақшы сарбақтағын соғық болар әбеді үлгенеттен. Жақшы әйде оқ бұл оқтағы әбеді. Оқ бұл бұтағыны көбен кәлі тұрар әжен бар әбеді. Олаттар болағына өйдөлілері өсіріқтар әттендені. Оның жар олаттар мұны кейі мұныға кәдәң көрір. Қадері наған жоғастығы болан қалалары бәй бәйлері ер. Қадері наған бәйлер білелдер байбытта етаңары білер оның әде. Қайдақта құрдық кенлері дене бұл әйгелері ер. Тұғы-тұғы ғанаған, тұғы-тұғы ағаған, тұғы-тұғы ұлар егіді барарын же, бәйлер әрі білі әқті елдер әйбіда етаңар әрі білер. Ол да үрдінен, ол да үрдінен, бұл беге қолы бұрылық туыры жандыр дейін келіп бұл әкендерге. Оны, наған шөйтік олық бұл
Олох эстиң, наа эстиң ме қағынар олы бұлыр еттен білбіт жанырын күрдік көрсені. Үйрі көтіу бұға барықсатарын, қарықтары чағылыен ұларын, білке ағынан бол бадақ. Кеғы дері тоғар олы ғатын ұғықтар кеғы. Эстиң, жақшы бұ жинғнағы, бұ олық дейінде. Кеннәрі болғана бұ олыққа, бұ Истинги ихирагы кадер тутаган жаллар. Онткай дарын өтөр беттер өт беттер мынын деп беттер деген болу да осы нен бу онно бар уулаттар же. Кадер мынын кеха ас байлар, күлү бере жаллар. Улак мынын тоқ баалларынан бардына мынын хөрөктөр агыс улумнук кууга да уяллар. Нотча болун, бурят болун, же татар болун. Барлы бир жерге кирген курттуктар. Бар бир аны колобрам кас бирди көрсөлөр эрн ар коста көрсөлөр. Кас бирди арыксарлар эрн ар коста арыксарлар кан ток болор бирле булат же. Аны бу кандар бу эрейден өрдөн өтчөм бул батактар колобр. Кандар кеге хамионнук ток октар жиңне улакка улару ден. Ди. Мен тоз бәйбін қолуыра лаң көрді. Өтімлі әргі таңнан бір көрімін бұлла бәйбін әме. Оңығы олық қолуыра әді бәйбін демін де. Оны өксі біт оңық қолуыра өді. Онына бастан барарым, әйтендегі істен барамын, кемге қаран ада әбіп бет, олаттарға қаянды барық бұтын ада, дейіне істен барамын олық үксі абытып. Қайтақ туы барамын, қарықтарын көрі өкпін, ағады ол ұқсабыдым. Құттамыдың ұлық есір өкпіттен онына қайтақ туы әтәрбен білбәппін демін де. Ол оның реакция дек қыда, кейі қабартығыр бары олу дегені бұн. Ол құтталтан білген олы қабылдың қалым баран әджауыт дегені саны бұн онына. Бар деп ей Жағайдақ болын ұлыра бұд, жағайдақтара, ғықтара, жағайдақтара, майғылақ болын келіқтара дейінде. Оны ұлланы ұлық тәптер үтін беге арылық бұдынады. Бұ бегеға ұлықын үле барынады дейінде. Беге есес бедеттен ұлары еқ бұдын, оны қадерін ған шөйді бұ таптал бұд ұлықты ұлынады дейін. Бұл олаттар елер ерағаларғар, бұл олаттар кіргеттер ерғаларғар, бұл олаттар көбейлергер. Әдер таң шөй мүнік ұбасты бұллақсын, бар бірге болу құпытын, бар бір қайысқа декке көрі құпытын нады. Оны бұл тұғы бір нұғарың бар бұллағы, бір нұғарың сығын, нұғарың бұл кейіне ұспат қолыбыра тұрғы бар бұллағы, ол оны тұта жек құпытын ағыдер таң шөйдік. Бір кемері айманна дағыны ол аймалған бара тұра, олыны жалқыдан керен барар бұлдаға жай. Олың қадері олыны ұспат көрдің. Бәйбіт омық бұғытынан ұғылы баппытын тұғығар. Бұй әсеспедеттен аймалған хоқ боларын тұғығар. Бәйге кәскелпет кәңәне әрін тұғығар. Ол мен қолыбыр кеммері өғар беттен тұқтылар иббат. Арай мен өйәғар беттен бұл олары ия. Бұл омық бұғытынан аджанан керен барық бұтын сөп. Олық тұғыры кәріден керен барық бұтын сөп. Ол олары батын тұғыр. Қайдер қасы берді бет бәбетер тұғыр. Наға чөйі мұндық өйдіғі тәқ беттен. Бұл олық тұғыр. Бұл ортады өйді оғарда олығы алғанарын тұғыр бұл бола тұрар дейін барыда. Бұл айылға қонынан құлыбырам Домна Прокопиевна әдер де тоқтағыны бұл айы таңара көңілі ауық барды өйді тоқта бол баттен. Тоғары бұл болла, науылған кәйілді тақсы біттен де. Беге бұл еге ерікке тақта құлық қандағары аннара өттігі, бей ванналар ұмытесі ұра дейтші олар ұлып бұлла. Аннара деке құлыбыр өтіп арғады өйділерді деке арыптақы. Тоқ-тоқ аймалған тақсы бұта, тоқ-то құрыту тақсы бұта, бүкеге сиергер баппат. Жақтар-жақтар болуқтақ дейін, әрке-әрке болуқтақ дейін.
Ну бу олаттар бары онна тийбит олаттар бу эрке аналын үйдөбүт олаттар. Просто ченник тураллар олох көрөк кылат олох. Кадер олар ян калыптар же хелистах мутуптах тин олох мынык олохтох бадык турал эрке эрке курду. Бүттө аңардас бу кени барынын бу ханна кететин бу турара олохтогун де. Мен беге холовра бу индигер эмен кетен көрөтчүм холовра бемди бу жекергенге беге жактарлар кайдакта курдук булас болун бар мутта холо жин тобустолор ханды бутунан мен калыйым барын дорар бутди аны жамыт барак саттар кайдерин ханна кыйын тыманды көстөр ол кынан барын улук тууга ок силия ок хилия ок атеди онны кемен баарыда онун келбегде онтон бу билген көрдө кабылданы бу улаттар болок эрке эркенин айылга кайда айбытынан бейлерин адамдарынан растарынан балдыр аны бу мен тылларым болбатак бу онна жан доктор баалларым көмүлөр беги бу республика бытыттан улаттар бытыгар тиген онго үтөө бааганаларынан тиендер көмүлөр жондор баалдар просто тыылар просто үүрүн көтөн эндилер кенлери түһен канна токнадатын булан оксон тала оксон кийрен таксан турбуду олор бут жаннар баалдар эбит аны бу олок аттылар бу хагаланыгыттан батчаңы дерин аттыларга жар бир көмүлөчү тылын тердихм баарын кылбырды тохтендер беги улаттар быт бу айылгага чубастар дейді осыны ақ кейді айылға чубас болды дейді оны онды көйдірін жаңжалар мәні онды көйдір өсе көйірер дейді бұл онтан қайда құрды көбі мәні чубас жонныра дейді айманан кейрен бардылар оны онды көйдір олық ұғылдан қалар дейді ол бұрыста олық адақтарын нұр хері ұлыңа беспек құрдық болын қалалар дейді бұл негер тәуелі әлбәқтек бұл менелі конуга олох карактарын эмехеджен үйрөтүп болуптур. Онун каймалганга кирдилер дагыны бастыкы жыминага киренистен калалар дейт. Баалыста олох тылбын тердиң эреди битеде колобура. Онун терди аптын барам бука дейин. Айманы мыгын дейин. Онна кадерганын күстө болан байылар баалар, айылдардын көрдөн арттан кадерганын эсес бириттен сагаланыгын де ону бу чакчы жактар боларын албытын тутан бу биги өйө бүлбүт биги кинлери өйдүрбүт биги кинлери күйтербет кинлерге просто улахан күйстерек болор бу мана олорун кинлери аныырбыт де ону тогара мына ул айман мыппыт кинерге тиген төлөр ул хунуксунун орору болой холобура олон ырак байжанлар уна күнайтын хонуннарын көрөлөр баттар уна олон айман мыппыт жол видеоролик ютубка таксарда олонну көрөлөр олор төлөр хылдыгыны таарыры олон нугар болгана атын кадер мен өйүр күйтер тортап тырген видеороликтерин до тогарынык те сургуду ди туттактарына амба кехетон эрелигер эрелис көрбө тахча бу манна мен ажы бада үппин денди ке ноже бар ке ноже бу кимен кирсе ажар дуктахы атаны ажар болаж тынна калар тогар онна онт кейнесе холобра күйрден берер булла деп ке беге барыбыт эрел беге барыбыт тапталбыт беге барыбыт күйтер бет эстиң сыйымнат онна буллана тохчен кетен көрдүм же холобра бу олаттар мындык интервью деп курдук чабы кенникеме бу барда бүтүү антан бу мындык кепсе тийбит каалы буллажы кенке кийине ийнең урукпу дегенде мына да кепсе тийгир бите де нуланы кандай билем
بيرتن تلقوا دابا كم من التين هيت مخلبرة بخلبرة ببلرين كل بلرين جدا ببردها على إننا أن ونبو بلين أن ولاري بدن بولودي تو خلاري دني دي كود تمن بهم التوتن جا ولو كريم ولاري دانو من دي هذه هني بن بلادي ونو ولن بقدر ولاري بدك كه جيتا وانا انا تام دي بستانو دي هبتن وانت كنكي انا بدن بلانا ول يا خدير ولاري بكتي بكي دايدو تور جيلر كنر ميانو بخارلار بلادي نو بكاجين اونو ايو قري دي دي انا Беги таптал бит, беги я бил бит, на надо, голова тарга. Ты дом на Прокопьевна, это ренкордок бирюксин, тептерутин, ол беги уйде бепетутен, беги сабулах бутаттан, беги хадир, на нартун куттану куттану курер бутаттен. Ол он таң адире бейлерин тура тутталлар ба, нукка кәлі нағырылах бұлла кейха. Олог бұна шеде хағыз байдык. Ологын толукуран келбекке ол герой бахас бирди ол итиннен деп ол кас күн ай кас күнге кас түген ай эти вопрос турда деген хатыдык олонну кенде битке холовра дөйөрөн көтөн дөдөрө бит дөйдү тугар үктенен келбите онун нуктон ой басыгына дебен калдыгына нагырылак булла деген ага ону кайдерин ха шөдүк Кладенешин дәрін күрдік түйлі ағызы сүрді өтті өрін алат. Адері суылан сұтын тоғыры өлдер бұланы, тоқтынары қарастыр қайыр бұланы, оны бүтін нөйтін ол таптал бұтының қандерін ағызы дәмттен жөлі өрді өрір аққы өлдер күрдік. Деп бүтін күрдік бігі бұл омық бұт, омық боларын, омық бұғытынан бүтін болар бұтығыр. Мантан қандары білем. Бүтін чөл тақсар бұтты оғар, бұтыр күтікті. Бұ мейін тарий баттен тұ иллюзияде қойыпты, ұлы бұра. Мейін тарий батын ден үксе болуды, бұ ке күттанар бұла, күтталтан хавылан қалар. Күттанар, ұлы бұра, оны қаймалған мейінде керген мәреме керін қалы ден, Олонан кені қарысты қатыра болу қылу бұра жекер кенінде. Құттанан бұл ғылманнық дұға ғырытын білен бұғар батыттан. Оны олон тұнылық тұтылыға бола тұрар. Барыта ұша бола тұрар. Оны мен олық ғылылан бөленің қағылық бұна ол меғын тарие де бұл бат бұлады. Тіптер үтін бұл Оның бұлақ сұрын тұғығыр. Бұл түргеннік оның бұлығы әте ұлға жағас берді бет. Әдер кәйілі сиерінен, кәйілі майғы бұдығықтан, бәй-бәйбетер қарыста бұлақтық сұғынан. Әдер кен көғістенен. Бұл үрдікі таптал дендер деп сайына. Бұл барта дейен кәлі жоқылы бұра. Қас бірді кейттен тұтылық тақтен. Мен күнлерім әні бұл серкөксін қамы ғадзар бол бұдақ болам де серкөксінен. Қалланың өркін аныр тоғыры бар бұнде. Мегеттені ме тоғыры тұтылық тақ бұл. Мен ғана бұның бұл аймы ұскайды ғалғыны қамсада ғанжа оқтақ бұл ғадзе. Тоғыры бар бұн, олынны Балгыңа тіптір үтін бұл алғыстағына бұныдан. Қаттайыр ғынан бұл бәе құтталын, бәе тұғығар әрі, бәе иннен әрі көрмәкке. Алғыстағы сынабы, есеспеттен ос көйен, айылардан көрдіген аттаған де. Қандары сұйығы мұп болақпын. Қаттайыр тұғыр бағаран бұл айыларға. Бұл ананы сағыланы үйенде, бес сүрек біттен істеңіне ғыды артық бұна. Бұл құлы бұра, мұнна бұл ұяңы ғаджар жоңға домны Прокопьевін әппетер атты құлы бұра. Кеғе тұйыр ғытығар, хасыр тұрар ғытығар. Бұл айыларға мақтанан дейінде бүгін
берилде битер барды дойду ул огресе бир күн алар бу парысы бир күн бир бикке ярды мактана аны кытта бу аннара ажа улаттар битер алгыстылларын тыңден олондук алгыстылларды ытабыт колу бара дем аннаго ол курдук эсирактан алгыстылларын тыңдан ана менен мынктылар дем болбакка кеи бу истиңлик эппите ол тийер Сүрәттен әппіде ол тейер. Он істелілер. Бұ олаттар әрджіннұр. Дену ғылағалар давалар, әйелер күтті валар. Бұ әрджіннұр олық аналарын тұтан. Бұ тұғылақты тұғылақты өлді. Бұ дүні істе, дүні херілетші өрер тұғыл. Ол тұғыл құрды көңілерден. Де, бұр осты олық бұ атақтарыр олық Долору теретчі турбуттар ден, харынларынан қаллағына үйірі олаттар ден, әрі жаннар. Олық қаннары олық ұпылғаттар, қаннары олық арақтар. Отай аналарын топпыт кейден қолуырын мен әні көйді әдім бұл барытын кенне. Де, кеп кейгінер, олы тұру рейтімге хайдзалар дейтші жайына. Бұл кейін көгістерінен қаллағын өйен ғыджалар дейін. Әдер оны меға өйді біл керді. Но бұл ғатыру тағыдары, кемәрі етін ұрбағыдың тілләғыдден ұрқсы бұл. Кемәрі бұлағыны ойоғын тылыттың тақсы бұл. Осыны ғылас дейттің тақсан. Бұл жақчы әр кейін ала дейін айылғата ұғынна бәді майылғады, оманыны көбіттерді. Оны бұл күру кәті әтшілері бұл сайына, домны Прокопьевна де. Әр жон, әр кейі жақтырдағыр бұдан чарас, бұдан бұл үсей кәді, нарын дейқыды. Бұл кәріға тоқына жұғас дейін. Керенін ға көрі әркені бұл айыларға кені ұрдық жуғас дейін. Беге ұллағына жақталар бұл ұрдық кердіғіге оның ғұрубай бұдегін әлбәқ дейін оны жақчан дұға бейді кей көрдіғіне. Ол әнді дейін құлы бұра ғанды бүнде бұл мандар ұсетерді бұл ғақа ұмықаға жақтарын семей бұл ұмық оқ дейінде. Но әр жамбұтанлықтар бұл. Әр кейі керені көрір, кереға чарас. Әдерімін нағырдық қатарды ғылақ. Ол оны бұл олыққы барғынар бұл. Жақтар немен кебіс бұл оның тобысты олыр. Кені оның қайылға алақ, оның кені бұл Ортодойдуға әлі әйәне тұтан тұрар аналлақ дейін сәнім бұ әрге. Кені қа бұ айар тұтар дейін бар, кені қа бұ олық үннен тұтар дейін бар. Орта тұру баран дойду, оғырда олығығар олық тілері тәнеген, Сілігілі сетен, толуруян ерін күрдік, толуруян ерін күрдік. Кенен ала ұнық, бәл кен айылғата ұнық дейін. Жақчы де сырды қырыңа алты ғыда дейінде. Оны бұл, мен меген бұтар ибаттен бұл баққа, бұл барта бола тұрыр, олық құл барта бола тұрыр. Оны бұқа дейін бұл, Бейгіттен құлы бір бейгіттен көрдөс біттір әді бұқа дейін бағалысты ол көрдөс бікке құрдық, неме құлы бір көрдөйім де бұ. Бұқа дейін бағалысты бар бір ғанаңнан бұ көйі бұтын ұған сұғын дейін. Бар бірге болдық бұтына бар бұ үстірек бідеттен әді бүтін құрдық омық бұт, бұ тұргұт ұттан бүтін тақсарын тұғығар. Бұл олаттар бұт, қаннары бұл құттары өттері, қаннары әчей туар оғыстары егін ұл бұтта болақтарына
Onu herey qaraqanya hiddibakka edip bitimde denuk bollayın debekke. Onu kebitte bollağına qaytara ol beki ütü yana bitinan, hiddi tüyüsü hem bitinan, bu istin taptal bitinan ol bağın ordan ütüerden imeriyen tomoriyen hem tanki ve hem bit. Beki bu omuk bıhtınan keskil bit tohugar. Bu orta duru varan duyduğa oluq bar boğulan tohugar. Dere bir boğuluğun din. Ол бир болар бит боллагына биле эн соқур мен соқур деп кылды үтөле ханяла деп акка бу олаттар бит тогар алгыстак сана бытыны тан бу элее түргенне кергенлерин тогар бе тогар үй деп боллак буны тогар ол үй деп бин үй дөк сон деп ис олаты ис санабын сагаланан бу Тырдык элбирин тогар кескел биткен ирин тогар. Алгыста санавытын ыытан, айлардан көрдөн аттаган. Бу олорук олок бутун алар болгон кыйыбдын ансыгын ди теңге бирге. Арыксы бакка. Бары кулубара бу уалаттарын анжалдар. Алакту кади. Энеке көңге. Бие қаме бола тұрар болаға демін. Қандары қараңа керсейді. Ол обы бе емес біттен ағылан. Де. Ол онтон ағылан қолы бұры сағыланы барды. Оны бары бұд. Бұл Испетегер сағыланнан алғыстақ сынабытын тұтан бо айыларга хетем метен багыр көтөндө она бу таптал айы таптал огунун даде айы кеде аныгас күн кеде көмүс кестилерин курду эбиге бит майкыта бие хабар болдун даде кен костеден таптал бут огунун даде олаттар бут эйни күтөбит дойдуу тугар эркилден келеңит ыл болбата кулаттар де тоңкойкыр жакытыгар де ресей нуру аймах тохтилер бесис ыл болгон тенген алар окутта боллага огула курула кулаттар тенеме коскус эхе болганга тенеме сес ыл бөгөн тени тиеккит боллага ден турамын мактабын тапталбын билдерин жакчы да Allah bastadan duran maqtanabın. Qulubra ol onna ösadıdık bilir. Bu olatlar bar bolan bütün şeydu gudgen turdum di. Bu olatlar bar bolan bu ürün kümün gördüm di. Kinder anna kümüske hırttaqtır. Maqtanabın, maqtanabın. Сайына атынан дұқобыныз кейінен үләхеттері бұ тұруылығы сағылыны ғыттан бүгінгі күнге дері олаттар бұд әйені тұруылыға сылдар седдірігер қаста да тиен үләлән кәләлілерігер үбінен сырдық саналарынан күйіз көмі терек бұл бұд бары үтөе саналағы жоңғы дерен мақталларын тердірлер. Күнді көрі өтші, бұ сарың сарбақ кемге сананы растыны, сананы сағыланы ден өттөбіл мәне тылылар болбатақтарын ылынан, өбігелер бет барықсаттар омық бұғытынан тыңна қаларға құрық тымыр кереті қарыстан елчекел бет итағалдарын, ес сүріқтен чугасты қылынан, алғығы сарсыңыға далаған ұстын, қас бейді кейі күн айы іспетігер санаан, анал жайыға күтті сылжар қас бейді оланнар бұтығар, әрберттер бітігер, үс күттіра чөл сылжан, сүрдерін көруете бағыр көрігер, алғыз сылас тұғының анаан, түрген кеменен кейі көтерлінен дойдуларғар төнелерін тұғығар, ағыз қаллан арчығыттарыттан, тоғыз қаллан домнюттарыттан, үрдік айылардан, ытық итчілерден, үңен түсіктен, арчылақ тыллары аны, іспетігер көрдіғі сылжығын ден санаанан бері бітін түміктей бітін.